Coastal erosion occurs on the sand along the shoreline. This process can occur when there is severe wind in the sea, creating big waves that eat the boundary between the shoreline and the sea. Sea level rise means big waves will wash further inland, causing trees to fall and be washed away. Bushes along the shore areas are dying, and the sea begins to move further inland, causing destruction on people's lives. Olsem yumi stap luk naoia, solwora nao i stap kam antap, i stap wasem daon ol trees long saed blong solwora, i stap wasem daon san o ol soil we i stap holem taet ol plant we i stap folem ol coastal area blong mifala long Melib. Long 28 August mifala i kam blong planem ol vetiver grass ya bakegen. Evriwan i bin involve, evriwan i andastanem wanem nao hemi issue o wanem nao hemi cause blong coastal erosion we i stap hapen long ol solwora blong mifala. Faswan hemi cyclone, mo namba tu hemi sea level rise. Bae yumi statem wetem cyclone. Mo solwota i kam antap, afta i stap karemaot sand beach blong yumi mo graon blong yumi, mo long fiuja taem bae yumi nomo gat sand beach wetem graon. Long lukluk blong mi, taem we mi luk se ol kampani oli stap kontiniu blong oli digim san olsem, oli karemaot san, mi luk se oli distroem bigwan, from olsem se bifo ples hemi no olsem, ples hemi gud. Bat taem we oli stap digim, kontiniu blong oli karemaot ol san, mi luk se ples hemi stap jenis bigwan. I nomo olsem bifo we i stap fastaem. Yes, long bifo, long taem bifo, rod hemi bin pas daon. Ples we yumi stanap long hem tede ya, hemia hemi bus ya. Hemi bus. Be rod hemi bin pas daon, be taem we oli kontiniu blong karemaot san, mekem se moa solwota hemi kam antap, hemi karemaot ol tri, mekem se ples hemi jenis. Rod we yumi bin stap bifo, hemi bin pas daon, naoia solwota hemi bin stap long hem finis. So naoia we ples we yumi stanap long hem naoia, ples ya hemi bus. Be naoia yumi luk se solwota hemi kam antap long hem nao. Stap gat sea level rise evritaem from climate blong yumi stap jenis. Mo wol blong yumi hot. Mo tu long Pole North wetem Pole South, ol aes oli stap melt, oli stap kam jenis solwota. Mo mekem level blong solwota i stap kam antap. Evritaem long wan yia, level blong solwota ating i stap kam antap long 6 milimita nomo olsem nao. Be trae tingbaot long 20 yias, 20 yias taem, ating 6 ya plas 6 plas 6, ating bae solwota i no moa 6 milimita be i kam bigwan. What are we gonna do about it? Mi daot lelebet from i nid long pipol i gat jenis long maen wetem jenis blong klaemet we i stap, a. Pipol i mas gat jenis long maen blong adapt wetem ol program we i stap, blong mifala i minimaesem kos we i stap, o traem bes, wanwan i mas traem bes. Jenis ya i mas kam, tingting blong mi, mi ting se jenis i mas kam long wanwan personal individual fastaem bifo i go long wan grup long pipol o wan grup long komuniti. And long sapos pipol i no kea gud, den mifala i mas tekem wei blong muvaot long zon we mifala i liv long hem naoia. From naoia, olsem, ating oli diklerem i kam olsem wan disasta zon finis. And sapos pipol i no tekem kea, bae mifala i mas muv i go long wan, resaed long wan niufala lokesen, blong mekem se bae i moa sef long pipol i liv araon long hem. concern us. Hey. Na, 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 na. Laef i kam hot mo raf. Evri man i se hemi oke. Sistem i kam rul mo ras. Go tru long ol bus, faenem ples blong liv. Wea bae mi go, wea bae yumi go? Vanuatu lukaot bae yu kras. Wea bae mi go, wea bae yumi go? Vanuatu lukaot bae yu kras. Olsem trak, spid i fas, taea i fas. Yumi stak. Oh no.